Хӗрӳ тупӑшу пырать. 11-мӗш Раҫҫейри хӗллехи ял спорчӗн вӑййисем пуҫланчӗҫ. Турнир Вологда облаҫӗнчи Череповец хулинче иртет. Ӑмӑртӑва 47 регионти 746 ял хастарӗ хутшӑнать. Вӗсем йӗлтӗрпе чупӗҫ, полиатлон енӗпе тупӑшӗҫ, шахматла, шашкӑлла вылӗҫ, ӗне сӑвакансемпе механизаторсем ӑмӑртӗҫ тата ытти те. Кашни спорт тӗсне виҫӗ тапхӑра пайланӑ. Сӑмахран, йӗлтӗр чупӑвӗ 3 куна пырать. Эрне кун классика мелӗпе, шӑмат кун ирӗклӗ майпа, вырсарни кун эстафета иртет. Механизаторсем те эрне кун йӗлтӗрпе чупса ӑмӑртнӑ. Шӑмат кун тимӗр утпа ҫӳрекенсем тракторпа ҫӳреме пӗлнине кӑтартӗҫ. Вырсарни кун вӗсем кире пуканӗ йӑтса ӑмӑртӗҫ. Ӗне сӑвакансен тупӑшӑвӗ механизаторсенчен сумалли хатӗре салатса пуҫтарассипе кӑна улшӑнса тӑрать. Полиатлонпа ӑмӑртакансем паян пӑшалпа печӗҫ. Шӑматкун арҫынсем турник ҫинче туртӑнаҫҫӗ, хӗрарӑмсем вара тӗрлӗ хускану пурнӑҫлӗҫ. Шашкӑлла, шахматла вылякансем кашни кун 3 тур иртӗ. Чи лайӑххисене вырсарникун палӑртӗҫ.